Tere tulemast siis jälle kaunil neljapäevasel päeval Skype'i community webinarile. Räägime täna siis dubleerimisest, milliseid samme oleks vaja teha selleks, et jagada siis informatsiooni oma inimestele, et nad tuleksid partneriteks. Mina olen Heli Tennosaar ja olen siis olnud Skype'i communitys juba aastast 2016 ja olen nii investor kui siis ka partner. Ja räägingi täna siis teile lahti, mida toredat ja milliseid samme, lihtsaid samme me saame teha, et endale siis meeskonda luua. Päris selline esimene asi kindlasti on eesmärkide paika panemine, aga siin samm-sammult on ära toodud see nimekiri, et mida me võiksime nagu endale võibolla selliseks kondikavaks võtta. Ja selle järgi ma täna teile lahti räägin ka, et mida me siis võiksime millises järjekorras teha. Et kindlasti võtke alguses oma mentor endale appi, kui te mingeid samme siis tegema hakkate. Aga kõige esimene asi enne, kui te hakkate inimestega kohtuma minema, siis püüdke enda välimust sätida nii, et te oleksite sellinselt kontoristiilis riietatud. Sest iga info jagaja on siis kui firma visiitkaart ja laitmatu välimus on siis oluline. Kindlasti on tähtis ka keha puhtus ja värske hingeõhk. Nii et katsuge ka nende eest hoolitseda. Ja alati lõhnaõlide kohta ütlen, et mida vähem kasutate kohtumistel just või ärilõunatel, et seda parem on, sest erinevad maitsed on inimestel lõhnade osas. Ja kahju, kui mõni lõhn võib ära rikkuda meie partnerluslepingu. Aga lähme siis eesmärkide juurde. Et päris esimene asi siis on vastuvõtta otsus, et te hakkate informatsiooni Skype'i communitys jagama. Skype'i community, ma loodan, et kõik kindlasti teavad juba, et on siis teise tasandi transport. See, mis meil siin ilusasti paistab ka. Minu selja taga siin selle plakati peal ja see transport liigub siis teisel tasandil, ehk siis õhus olevaid rööpaid pidi. Ja täna on võimalik teha investeeringuid ja soetada aktsiaid selles firmas, mis on hästi mõistlik tegu, kuna arengusuund on meil siis maapinna pealt kõrgemale, ehk siis nii-öelda teisele tasandile. Ja see transport on tulemas nii kui nii meie maailma pilti. Nii, aga kuidas siis eesmärke määratleda? Et võiks kasutada smart süsteemi ja seletan siis tähed lahti, et mis need tähed siin tähendavad eesti keeles. Et S-täht tähendabki siis selget, konkreetset. Et valite siis välja endale need inimesed, kellega te tahate koos toimetama hakata, teete endale selgeks, millal te alustate, kuidas te alustate, millise tempoga te alustate, et loote sellise selge pildi endale, kuidas siis toimetada. Järgmine täht on M-täht, see tähendab mõõdetav, et kõik, mis te endale eesmärgiks seate, võiks olla mingit moodi nagu siis mõõdetav. Et väga lihtne on kasutada meie sellist karjääriredelit ehk marketingplaani kõikides kabinetides partnerluse all on see marketingplaan olemas ja kindlasti saate sealt vaadata, kuidas need liikumise sammud on. Et esimeseks eesmärgiks soovitan teil võtta siis liidristaatuse. See on selline staatus, kus teil on vähemalt 3 partnerit leitud, kes on teinud investeeringud ja teil on juba toodud firmasse investeeringuid $2000 ulatuses ja kõik need investorid on teinud ka minimaalselt $200 sissemakse ja teie ise ka olete siis teinud $200 sissemakse. Et see oleks võibolla esimene selline suurem eesmärk, mida siis saavutada. Nüüd A-täht tähendab atraktiivset või aktuaalset
ehk siis see võiks olla meie jaoks nagu tähtis, et meil oleks see miks, mille pärast me Skyvolt Community infot jagame, et kas sellepärast, et ta on hästi innovaatiline transport, tõesti teisel tasandil, töötab ainult elektri pealt, näeb kena välja, eks ju, et on nii reisijate kui kaubavedu või siis paelub teid hoopis see, et ongi ökoloogiliselt puhas või paelub teid hoopis see kolmas teema, mida inimesed täna väga vajavad, on just sissetulek ja firma maksab siis dividende inimestele, kes on investorid ja soetanud osakud ja neid dividende tahetakse maksma hakata juba selle aasta lõpus. Nüüd R-täht tähendabki seda, et teie eesmärgid on ka reaalselt saavutatavad. Et kui te panete sellisesse enda ajaliini kirja, kuhu te mingil ajal jõuda tahate, et siis oleks reaalsuse piirides. Ja viimane täht põimubki siis läbi selle nagu põhimõtteliselt selle reaalselt saavutatuga. Ehk siis see on täpsustatud ajakava ja seal võiks olla siis kirjas, kuidas te liigute, millise kiirusega, mida te teha ära soovite ja mis on teie plaanid nii nädalate, kuude kui siis ka poole aasta kaupa. Ehk siis reaalselt saavutatavad eesmärgid ajalises järjestuses oleks see lõpp võib-olla kirjeldus siin kahel tähel. Nii, aga vaatame siis ka aja planeerimist, sest aega tuleb planeerida. Täna ütlen kohe kindlasti, et ilma ei saa, et kui te endale ajaplaneeringut ei tee, siis tean omast käest, et aeg kaob käest ära väga kiiresti ja väga raske on hoida sellist joont. Nii, eesmärgid võiksid siis olla pandud igapäevased, näeb plaanid nädalaks, kuuks, pooleks aastaks, võib-olla isegi kolmeks kuuks lasub panna täna, kuueks kuuks aastaks ja väga pikaks ajaks võiks ka panna viieks aastaks ja võiks siis panna ka kenasti kirja plaanid ka viieks ja kümneks aastaks. Nii, minule meeldib kasutada eesmärkide, ütleme, kui tuleb mul uus partner, siis ma kasutan Skyvolt Community poolt tehtud mappi ja see on selline lihtsad sammud, mis toovad edu. Siin sees on hästi palju informatsiooni ja siin sees on olemas ka selline koht, kus saab siis kirjutada need samad sammud, et siin on väga palju infot, mida ma soovitan endale tõepoolest hankida, et see mapp on hästi kasulik just alustavale partnerile ja saab neid siis Raivo ja Eve Stenmani käest, saab neid minu käest ja saab Mihkel Liivakandi käest, et meie käest võite julgelt küsida neid. Nii, kui eesmärgid on teil kirja pandud, siis tehke seda kindlasti koos mentoriga, et tema oskab teid juhendada ja neid unistusi nii öelda aidata kokku panna just, mis puudutab siis Skyvolt Communityt. Võite loomulikult kasutada kalender märkmiku, aga siin samas sees selles mapis on jälle üks väga äge selline, kas ma ütlen, et ta saan nüüd hästi, tabel, mis siin ekraani pealgi on olemas ja mulle meeldib see nädala plaan selle pärast, et ta on hästi kompaktne ja kõik on silma ees kohe näha. Et nädalapäevade kaupa, kellaaegade kaupa ja alla saate panna siis tegevused, et mida te siis teete. Näiteks number ühe all on helistamine, et kutsuda webinarile. Number kahe all on kokku saamine, esitlus näiteks, live esitlus. Ja neid punkte saab siin siis väga palju kirja panna. Ja tabelisse siis saabki kanda näiteks, kui te olete otsustanud, et kell 10 hommikul esmaspäeval
Te helistate oma sõbrale Marile ja soovite teda kutsuda veebinari kuulama, siis sinna kirjutategi Mari ja panete number 1 tema järgi. Et siis te teate, mis tegevust te teete. Ja meil eestikeelsed veebinarid on ka täiesti olemas, kus räägitakse lahti siis tehnoloogia poolt natukene ja põhiliselt viimased uudised, mis käimas on. Nii et tasub neid tulla kuulama, need on eesti keeles ja 2 korda 6. Et veebinari lõpus ma ütlen need kuupäevad ka, kuna järgmised veebinarid on. Nüüd isiklik võrgustik meie ümber on hästi oluline, sest nendest inimestest algabki pihta siis meie edu, ütleme siis nii. Ja nendele inimestele me hakkamegi siis infot jagama. Ehk siis meil oleks vaja koostada kontaktide nimekiri, 100 list, nagu seda kutsutakse. Ja põhimõte võiks siis olla nii, et meil on 3 ringi kontakte. Esimene ring on need, kes kohe pähe tulevad, panete paperile kirja. Teine ring on need, keda siis panete kirja kasutades sotsiaalmeedia abi või mobiiltelefoni abi. Ja 3. ring kontakte on kõik täiesti võõrad inimesed teie elus, et kõik uued tuttavad. Ja see nimekiri võiks olla hästi pikk, et mida rohkem seal nimesid on, seda parem. Ja sellepärast kutsutaksegi teda 100 listiks, et vähemalt 100 nime võiks seal olemas olla, aga pole keelatud panna sinna ka 400 või 500 nime. Ja mis me siis tegema hakkame, kui meil need inimesed on kõik kirja pandud? Siis me hakkame neid kutsuma osalema veebinaril või siis tutvustaval loengul. Praegu meil neid tutvustavaid loenguid laivis ei ole, et ei ole neid hakatud tegema pärast seda pandeemiat nii-öelda. Aga on kindlasti veebinarid, mis on 2 korda 6. Tavaliselt siis tutvustav loeng on teisipäeviti ja õhtul kell 7. Nüüd kindlasti soovitan, kui te olete inimese kutsunud veebinarile, osaleda sellel veebinaril ise ka, sest siis te teate, millest seal juttu oli, olete kursis selle infoga, mida jagati, näete, kas inimene üldse osales ja pärast veebinari saate siis osalemise puhul, kui inimene oli sellel veebinaril, võtta siis temaga uuesti ühendust, seda kutsutaksegi järeltööks ja küsida, kuidas info meeldis ja kas on veel mingisuguseid küsimusi ja midagi nagu juurde vaja ka teada. Ja 4. samm ehk viimane samm, kui inimene on siis huvitatud sellest, info talle meeldib, kaasata seda süsteemi ja alguses kindlasti pakkuda toetust enda poolt ka, sest kõik uued asjad vajavad nagu sellist juhendamist ja aitamist alguses. Nüüd vaatame korra kohtumisele kutsumist võib-olla lähemalt, et kõige lihtsam viis seda teha on kasutada telefonikõnet ja ei pea olema kõik kirja pandud nagu ideaalselt, aga võiks teha küll sellise väikese meelespea enda jaoks, kas või märksõnadega, sest see aitab siis keskenduda vestlusele ja hoida seda teemat, millest te rääkida tahate. Aga enne kui te helistama hakkate, looge endale meeleolu, sest et pahast ujus helistamised kipuvad lörri minema, mina ütlen seda omast käest, et mul on olnud mõni kogemus selline, et pigem katsuge hea tujuga helistada ja võtta selline võib-olla mõni mõnus muusikapala, mis teil tuju tõstab või kuulata mõni hea nali. Anekdoote on YouTube'is ka täitsa eestikeelseid olemas, et oleks teil selline mõnus feeling, kui te siis helistate. Ja kui te olete pikemat juttu kirjutanud paperi peale valmis, millest rääkida, siis tõmmake markeriga sõnadele, sellistele olulistele sõnadele nagu värvilised jooned üle, sest et teinekord läheb muidu jälle jutu teema kaduma, aga siis on teil hea vaadata selle paperi peale neid märksõnu ja saate jälle oma jutuga edasi minna. Kui te räägite inimesega, siis rääkige aeglaselt ja selgelt. Püüdke kõne ajal naeratada, sest et naeratus on teisele poole kuulda. Kui te närveerite, siis see on täiesti normaalne. Me kõik närveerime, kui me mingisuguseid esitlusi teeme või kellelegi helistame,
see on alati niimoodi. Aga üks soovitus võib-olla veel, et proovige mitte päris maha lugeda seda teksti, sest see võib kõlada teisele poole nii, et ta arvab, et kas see on päris maha loetud või ta mõtleb, et küll see inimene räägib nagu väike robot. Nii et soovitan siis jah pigem oma peast ja märksõnasid kasutada joone hoidmisel. Teile võidakse öelda, et ei soovi seda infot kuulda, võidakse ka jämedamalt vastata. Siin soovitan võtta selline hoiak, et nagu mina endale tavaliselt ütlen, et ju ma helistasin valel ajal, et segasin inimest, et ta ütles mulle küll, et ma ei sega, aga tegelikult ta ei annud nagu mulle õiget teavet. Ja kui keegi vastab mulle jämedalt, siis mina samaga kindlasti ei vasta, sest et see näitab intelligentsust. Kui sa samasse lainesse lähed, siis see pole nagu viisakas. Ja samas annab see mulle nagu eelise, et kui ma järgmine kord selle inimesega suhtlen, siis mina olen nagu võidumees natukene selle intelligentsuse poole pealt. Nii et võib-olla tuleb ta siis hoopis tükki ja vabandab ja ütleb, et tal oli väga keeruline hetk sellel hetkel, aga et nüüd on ta valmis mind ära kuulama. Nii et alati püüdke jääda siis viisakaks. Lõpetage kõne viisakalt, öelge tänusõnad, et inimene pühendas aega, oli see siis 5 sekundit või 5 minutit, soovige toredat päeva ja pange siis ja viisakalt toru ära. Nüüd mina soovitan jälle teil harjutada, et kõiki asju harjutades on saada võimalik paremaks. Võib siis lausa meistriks ennast treenida, nagu siin kirjas on. Aga mis see kindlasti annab enese kindlust, sest et kui te olete mitu korda läbi harjutanud, siis tekib selline kuidagi nagu selline tunne, et teate, millest te räägite. Ja kõige lihtsam on harjutada kindlasti oma sõpradega, tuttavatega, pereliikmetega. Et väga võimalik, et nendest saavad teie potentsiaalsed partnerid isegi. Aga võtke keegi pereliikmetest endale appi ja mängige neid stenaariume läbi, et kindlasti on pereliikmetel ka tore ja lõbus seda teha, sest neile meeldib võib-olla teile väike krutski visata ja siis saategi vaadata, kuidas te sellisest keerulisemast olukorrast ka välja tulete. Et halvim, mis siis juhtuda võib, ongi see, et keegi ütleb ei, aga see ei võib olla tõesti seotud sellega, et tabasite valet momenti. Kui nüüd juhtub, et ei saa ise kedagi endale appi harjutama, et te peate üksisedega toime tulema, siis meil on mobiiltelefonide salvestusrežiimid nii lihtsalt ilma pildita kui ka pildiga variant. Ja soovitan kasutada, sest et siis te saate ise vaadata, mis liigutusi te teete, kuidas te räägite ja kindlasti kuulata, kas teil on parasiit sõnu, et meil kõigil neid kipub olema. Ja need on need sõnad, mida me hakkame kordama, kui meil mõte ei jookse nii hästi ja siis me võtame lihtsalt mingi sõna, mida öelda. Kui te nüüd vestlust läbi viite, siis proovige mitte ainult üksinda seda puristamise juttu seal ette lugeda, vaid ikkagi kuulake oma vestluskaaslast ka, et kui teie kuulate, siis samal ajal juba saate mõelda, kuidas vastust formuleerida. Ja kui te infot jagate, siis hääles võiks olla entusiasmi ja optimismi, sest see on kaasa kisku. Et inimene mõtleb, et oi, mis huvitav asi see on, et millest ta nii kohe sellise entusiasmiga räägib, et see peab olema midagi põnevat. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis see kõne, mida te teete, välja näha selline. Pöördute õige inimese poole, küsite kindlasti, kas tal on hetke aega rääkida. Kui on võõram inimene, teete sellise lühitutvustuse endast, viskate võib-olla mõne nalja, see sulatab jää. Kindlasti ütlete, millega seoses helistate. Proovite asuda nagu vestlusesse, esitada ise küsimusi,
vastata küsimustele, nii et, et te jõuaksite siis oma soovitud eesmärgini, et mis iganes see oli, et kas siis webinarile kutsumine või investeeringu tegemine, mis põhjusel te iganes helistate siis. Kindlasti küsi alati arvamust ja alati ole selline lahke, tore, jätta selline võimalus, et on ka keelduda, täiesti normaalne tegevus, et kedagi ei sunnita ja loomulikult on tore, kui kõne lõppedes on sul kokku lepitud kas järgmine kokkusaamine või siis saadud mõni uus kontakt, et sõltub mis olukorras või mis põhjusel sa helistasid. Nüüd closingu taha võib nii mõnigi tehing jääda, et siin pakun mõned näidised nii partnerluse kui siis ka investeerimispakettide puhul ja alustan siis partnerlusest, et kindlasti küsige inimese käest, mis tõmbas meie projektis tema tähelepanu kõige rohkem, mis meie projekti juures meeldis. Võite mängida sellist mängu, et annate 10 punkti skaala ja ta ütleb teile, et kus tasandil tema asub, et kas tema jaoks oli see super hea info ja ta soovib kindlasti sellest osa saada või teda ei huvita üldse. Et see annab teile ülevaate, kus parasjagu teie potentsiaalne klient oma huviga asub, et saate nagu natuke orienteeruda siis. Ja nüüd, mis puudutab partnerluse poolt, siis Skyworld Community maksab partnerluse eest päris korraliku raha, lausa 15% sisse toodud investeeringute pealt esimesel liinil nii öelda ja need kenasti alati makstakse välja, neid on boonuste all kabinetis teil olemas ja neid saab siis kasutada kas enda investeeringute eest tasumiseks või siis pangakontole nad välja kanda. Kui nüüd läheb jutt selle peale, et milline võiks teenistus olla, siis saategi küsida oma potentsiaalselt partnerit, et kui palju raha ta soovib kuus teenida, et kui suur see summa on. Et esialgu püüdke iga alustamise juures algus on sisseelemise periood ja tulud ei ole kunagi nii kõrged kohe päris alguses, et võtke sellised mõistlikud summad. Aga küsige ka, kui suur see summa on, mida tema siis kuus teenida sooviks. Kindlasti küsige, kui palju aega on inimene nõus panustama, et sellist summat saada. Ja kui ta siis on need teile vastanud, siis pakkuge välja, et kui teie olete ka koos temaga, et kui palju aega siis on ta nõus panustama, sest tihti peale kardetakse seda alguse asja, et ei tunne infot ja ei tea, mida teha ja et see on raske. Iga asja on alustades raske, aga kui teie olete mentorina toeks kõrval, siis tuleb seda julgust juurde. Ja lõppu võitegi siis pakkuda, et kui mina siis olen nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised pool aastat ja saama sellist sissetulekut just sinule, siis kui palju sina ise oled nõus panustama selleks, et saada seda sissetulekut. Ja siis, kui inimene on kõik need asjad öelnud ja on nõus, et ka panustab 10 tundi nädalas, siis uurige, kuidas koostööd alustame, et kas teeme veebikabinetti ära ja teeme partnerlusleppe ära või teeme veebikabinetti ära ja valime paketi välja, et järjekord võib siis olla erinev. Nüüd kõik, mis puudutab investeerimispakette, siis saab küsida jälle avatud küsimusi, mille vastuseks on jah, et kas, kuna meil on järelmaksupaketid, $50 algavad, et siis saab pakkuda, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või ühekordses investeeringus, sest võimalik on siis võtta mõlemat pidi, et see pakett on võimalik võtta järelmaksu peale või siis korraga välja maksta. Ja alati võib küsida ka investori käest, et kas ta soovib tulla partneriks ja milline järjekord see võiks olla, kui ta soovib tulla partneriks. Vastuväited, see on minu jaoks liiga kallis, see on selline vastuväide, millega hästi tihti iga päev on võimalik kokku puutuda, kui te pakute oma partneritele võimalust investeerida, sest inimesed on harjunud, et investeeringud on tavaliselt kallid, aga te saate näidata, et Skyworld Communities ei ole liiga kallis midagi,
et siin on meil võimalik teha $50-line sissemakse ja see on üsna taskukohane kõikidele inimestele. Kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis saate näidata ära partnerluse võimalused, sest Skyvolt Community pakub sellist võimalust, et kui raha, kui te toote investori, siis ta maksab teile raha 15% esimeselt liinilt ja seda raha te saate kasutada enda investeeringu sissemakseks. Kui nüüd inimesed soovivad arutada neid asju läbi, mis nad just kuulsid, enne kui nad võtavad omale paketid, kas sõbraga või kolleegiga või abikaasaga, siis kindlasti lubage neil seda teha, sest see on hästi oluline, et pereringis ikkagi koos arutatakse ja otsustatakse. Ja teie jaoks on oluline, et te kindlasti lepite järgmise kohtumise aja kokku. Nüüd viimane, et vastuväide, et see on püramiidskeem, see teeb mul alati hästi palju rõõmu, kui keegi mulle seda ütleb. Siis mul on hästi lihtne vastus, et kui on olemas firmal tooted või teenused, siis ei ole tegu püramiidskeemiga. Nii et kui on tõesti niisugune asi, et keegi paneb raha ainult sisse ja kusagil makstakse raha ainult välja, tooteid teenuseid ei ole, siis on tõesti püramiidskeem. Aga kui on tooted teenused, siis mitte. Skyvolt Communityl on olemas väga äge transport välja töötatud. Näidis tehnopargid, siin ma näitan ka videod ära Marina Korkas asuva ökotehnopargi kohta ja Araabia Ühendemiraatides asuva innovatsioonikeskuse video, et meil on olemas siis tulevikus nii inimeste veoteenus, transporditeenus, kui siis ka on olemas siis need unibussid ja unikontid, millega siis seda teenust pakutakse. Ja need on juba praegu sertifitseeritud, nii et see on oluline info. Nüüd esitluste ettevalmistamine. Kindlasti tehke jälle endale kondikava. Minule meeldib teha lühiesitlusi kasutades brošüüri, et Skyvolt Community on olemas selline brošüür, kus on ilusad pildid sees, kus ongi saab näidata tehnoloogia poole pealt. Vaatan, kas ma leian siit kohe mõne hea pildi, et siin on see ratasmootor olemas ilusasti, näiteks mida saab näidata. Ja seda kasutada on hästi lihtne, saab lühidalt ja kergelt ära rääkida. Soovitan jälle endale soetada. See näitab ka, et firma on panustanud enda reklaammaterjalidesse ja teil on see nagu jälle hea tööriist. Nüüd veel, mida ma soovitan endale soetada, on 100 küsimust, 100 vastust. See on selline eestikeelne raamatukene, kus on hästi palju infot tehnoloogilise poole pealt Anatoli Junitski vastused populaarsematele küsimustele ja see on ka teile hea abimees, kui te ise ei oska vastata, saate anda inimesele lugeda, et ta otsib ise need vastused sealt siis. Ja nüüd esitlused võiksid olla tehtud siis pikema ütleme sellise ütleme ajalises mõttes pikemalt ka, et sellised 45 minutilised esitlused. Selle jaoks slaidid on meil partnerluse all kabinetis olemas. Iga slaidi juures on eesti keeles kirjas ka, mida seal rääkida. Ja teha võiks neid nüüd niimoodi, et esimesed 5 esitlust tehke koos mentoriga. 2 esitlust teeb mentor. Alguses teie istute, kuulate, teete märkmeid. 3. Esitluse teete pool ja pool. Valite omale sellised osad välja, kus te juba tunnete ennast kindlamana. Ja 2 viimast esitlust siis teete täiesti iseseisvalt ja mentor vaatab, kuulab, teeb märkmeid, annab teile tagasi sidet siis pärast, et mis läks väga hästi ja mida siis oleks vaja võibolla siit sealt korrigeerida. Et selline positiivne tagasi side alati siis see hoiab sellist entusiasmi ja innukust üleval. Nii, kindlasti on veel olulised asjad siin projekti juures, et näidata inimesele ära, et meie projekti investeerimine on siis arukas ja oluline, et meie projekt on usaldusväärne,
kuna pangad teevad meiega koostööd. Küsige inimese käest, miks ja mida ta ootab, mis on tema soovid ja eelistused. Siis te saate teada, kas teda huvitab ökoloogilisus, kas teda huvitavad dividendid, et mis on tema nagu sellised soovid, miks ta neid nagu investeeringud teha tahab. Kindlasti tooge ära paketi eelised, rääkige, millised pakette meil on, millised on populaarsed paketid, millised on väga kallid, ütleme, aga seal selle eest on võimalik saada siis rohkem osakuid ja näidake kõige odavamad ka ära alati. Rääkige ära meie arenguetapid. Me oleme praegu 14. arenguetapis, kokku on meil 15, ehk siis me oleme üsna lõpusirgel, et varsti hakatakse siis maksma meile dividende, nii et viimane aeg on veel võimalus ka võtta siis neid osakuid. Ja kindlasti aidake registreerida kabinet ja andke nõu, kui inimene soovib siis investeerimispaketti võtta. Olemas võiksid olla siis reklaammaterjalid, nii nagu ma ütlesin, brosüürid, pastakad, kõik sellised asjad on meil Skyvet Communities olemas, saab tellida visiitkaarte nimelisi, et midagi võiks teil olemas olla, see alati tõstab firma usaldusväärsust, kui te kasutate visiitkaarti või brosüüri. Kui nüüd olete olnud webinaril või lubanud saata materjale, siis järeltegevused peale kas kõnet või peale siis webinari on hästi olulised, sest see on nüüd statistika, mis ütleb, et päev pärast info saamist on inimesel info meeles 70% ulatuses ja ta teab täpselt, millest te räägite ja oskab teiega kaasa mõelda. 10 päeva pärast mäletab ta ainult 7% infost. Nii et ärge laske siis klientidel maha jahtuda, on minu soovitus. Ja siit ka siis teile sellised väikesed kuupäevad, kus te jälle saate tulla kuulama meid. Et tehnoloogia tutvustus on meil 13. septembril kell 7 õhtul ja dubleerimise koolitus toimub 8. septembril ka kell 7 õhtul. Tehnoloogia tutvustus teeb Mikkel Liivakant ja dubleerimisest räägin jälle mina, Heli Tennosar. Nii et olete kõik oodatud ja vahepealsel ajal soovitan teile väga ja väga jagada Skyvet Community infot, sest see firma on uus trend maailma turul ja meil on väga vaja teise tasandi transporti, nii et väga, väga äge võimalus on pakkuda ka teistele inimestele seda osaluse võimalust ja kindlasti saate ka ise osakuid ju juurde võtta. Mina omalt poolt tänan teid osalemast ja soovin teile mõnusat peatset algavat nädalavahetust ja ootan teid tagasi siis 8. septembril. Kohtumiseni!